Oke, pada kali ini saya akan mengasih link-link sound effect buat ditaruh di konten kalian. Mengapa saya berikan ini? Tentunya biar agar kalian lebih mudah mencarinya, dan itu bisa membuat konten kalian menjadi keren. Nah, langsung saja kita lihat sound-sound apa saja. Ikuti terus. Oke, pada kali ini saya akan mengasih link-link sound effect buat ditaruh di konten kalian. Mengapa saya berikan ini? Tentunya biar agar kalian lebih mudah mencarinya, dan itu bisa membuat konten kalian menjadi keren. Nah, langsung saja kita lihat sound-sound apa saja. Ikuti terus. Oh ya, kawan-kawan, saya lupa, buat kalian yang belum subscribe, silahkan subscribe di bawah ini, karena subscribe gratis ya. Dan juga di share kalau memang ini penting buat kalian dan bisa membantu. Like juga, kurang jelas bisa di komen di bawah. Oke, selalu support channel ini agar terus bermanfaat. Denied. Wow, it's very nice.